ในวันนี้พวกเราทุกคน ก็ได้มาประชุมรวมกันณสถานที่อย่างนี้และก็ได้มาสมาทานศีลแปด All of you coming here today have now just taken the 8 precepts. ก็มีสัจจะบารมีที่จะรักษาศีลบารมีให้มั่นคง So please have the satya barami, that is honoring your word, being truthful to yourself so as to keep the moral precepts that you've undertaken. ปกติเราอยู่บ้านหรือทำงานอาจจะรักษาศีลห้าให้เป็นปกติแต่วันนี้เราตั้งใจที่จะเพิ่มพลังของศีลบารมีให้เข้มแข็งขึ้นด้วยการบำเพ็ญศีลแปด Normally at home, most of you will be keeping the 5 precepts. However, coming here to stay here, then you have more determination, so you requested the 8 precepts, so as to strengthen your sila barami. ศีลแปดก็เปลี่ยนจากศีลห้าเพิ่มกำลังใจให้เข้มแข็งขึ้น And the 5 precepts have now stepped up to the 8 precepts, and this strengthens your intention, your heart. คนที่มีครอบครัวก็มาประพฤติพรหมจรรย์ไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกัน It's taking you away from the household life and leading a day of celibacy. เคยรับประทานอาหารวันละ 3-4 มื้อก็อาจจะเหลือ2 มื้อหรือมื้อเดียว Normally at home you would be eating 3 or 4 times a day, but coming here maybe eating just once or twice. เคยตกแต่งร่างกายหรือว่าเที่ยวดูการเล่นต่างๆก็งด Normally you may have gone about using cosmetics and different things to beautify yourself or go out to entertainments. However, today you're abstaining from that. เคยนั่งเคยนอนในที่นอนนั้นสบายก็มาปรับเปลี่ยนมานอนง่ายๆอยู่ง่ายๆ But also normally at home your bed would be very comfortable. However, you've chosen to come here and sleep more simply. อันนี้คือเป็นการที่จะเสริมสร้างศีลบารมีให้เข้มแข็งขึ้น And in doing so, one is strengthening one's sila barami. ในการที่เราทั้งหลายได้มีความมุ่งหวังในการประพฤติบัติในการพัฒนาจิตใจเรานั้นเพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริงหรือเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ And that you have this wish to go about this practice so as to seek out true happiness or to transcend all dukkha, suffering. พระพุทธเจ้าทุกๆองค์พระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ท่านล่วงไปแล้วหรือผ่านไปแล้วแต่เดิมนั้นท่านก็บำเพ็ญบารมีทั้ง10 ประการ All Buddhas, whether the last age or long gone ages, they've all gone about cultivating the 10 spiritual perfections. การที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าหรือปรารถนาเป็นพระอรหันตสาวกทั้งหลายทุกคนก็ต้องสร้างบารมีทั้ง10 ประการให้ครบถ้วนบริบูรณ์ And in spiritual development to become a Buddha or an Arahant disciple, then all of them have to develop these 10 spiritual qualities to a great extent. อย่างเช่นในวันนี้เรามีความตั้งใจที่จะบำเพ็ญทานบารมีคือไม่แสวงหาทรัพย์ภายนอก And today you're coming here practicing the dana barami and you're not seeking out wealth outside. แล้วก็มาบำเพ็ญศีลบารมีให้ยิ่งขึ้นไปเปลี่ยนจากศีล 5 เป็นศีล 8 Your sila barami is being strengthened by stepping up from 5 precepts to keeping 8 precepts. การออกจากบ้านมาอยู่ที่พุทธสมาคมก็ต้องมีความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวมีความตั้งใจที่เด็ดขาดว่าเราจะมาเป็นเนคขมบารมีออกจากบ้านออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องกับสังคมภายนอกหลีกเลี่ยงมาบำเพ็ญภาวนาณสถานที่อย่างนี้ And coming here to practice and leave your homes for the weekend. And this is developing the Nekama Barami, the Barami of renunciation. And one has to have a degree of resoluteness to come and do this. และพวกเราทั้งหลายก็ต้องมีปัญญาบารมีที่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร And
you will have to have a degree of wisdom barani to actually see the suffering within samsara or this realm of existence. มีปัญญาที่จะเห็นประโยชน์ในการที่จะมาบำเพ็ญบุญมาบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีให้ยิ่งขึ้นไป Having the wisdom to see the necessity to come about this practice of developing goodness and following this path of sila, samadhi and panya. เราทั้งหลายเข้ามาอยู่ณสถานที่นี้เราก็ต้องมีความอดทนสร้างขันติบารมีให้เข้มแข็งขึ้นไปในจิตใจเรา Coming to practice like this in a place such as this, then one needs to also be developing the kanti barani, that of forbearance or patient endurance. เราวางความเคยชินวางความรู้สึกอยู่บ้านทำอะไรตามสบายนี่แล้วก็มาอยู่ณพุทธสมาคมเนี่ยแล้วก็มีระเบียบเราก็ต้องมีความอดทนในการที่จะอยู่ในสถานที่ถึงแม้ว่าไม่สะดวกสบายเหมือนที่บ้านเราก็ตามแต่เราก็ต้องใช้ขันติบารมีอดทนต่อความหนาวความร้อนความไม่สะดวกสบายทั้งหลาย Because when you're at home, you're able to go about doing things according to your own wishes. However, coming to stay in a centre like this, then you're having to follow rules. You're living a bit more simply. You're having to endure a bit more with the heat or the cold and different other things in the environment around you. And so this develops one's kanti barani or the barani of patient endurance. แล้วการมาอยู่สถานที่นี้แล้วก็บำเพ็ญวิริยบารมีคือเพิ่มความเพียรถ้าเราอยู่ที่บ้านอาจารย์นั่งสมาธิเดินกรมไม่ค่อยมีเวลาแต่มาอยู่สถานที่นี้เวลาทั้งหมดจากการที่เราเคยทำงานแสวงหาทรัพย์ภายนอกเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นทำความเพียรเพื่อที่แผ่เผากิเลสไปในจิตใจของเรา Coming to practice here, you're also able to strengthen your virya barani, the barani of putting forth effort. At home, you may only have the time to sit for short periods, once or twice a day, but coming here, you're devoting all your time to practicing because you're stepping away from all your worldly duties and work and coming here to devote your time to meditation practice. เราเคย ใช้เวลาในการที่จะทำงานแสวงหาทรัพย์ภายนอกแต่นี้เราเปลี่ยนเอาเวลาที่ว่างที่มีเวลาว่างมาแสวงหาทรัพย์ภายใน Normally in the world, you use most of your time in seeking out wealth to sustain yourself in the world. However, coming here, you're going about seeking out the spiritual wealth, one's inner spiritual wealth. ด้วยการฝึกหัดให้มีสติให้ต่อเนื่องอยู่กับอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม One goes about this practice through trying to have mindfulness sustained upon one's object of meditation, whether one is sitting or walking in meditation. คือหาโอกาสในเวลาที่จะสำรวมอยู่ในบทนั่งสมาธิเดินจงกรมทำความเพียรให้มาก Trying to find this time to go about this practice in either the formal postures or sitting and walking, and really devote your time, give a lot of effort to it. เราก็ต้องมีสัจจะบารมีว่าเรามาอยู่ในสถานที่อย่างนี้ถ้าไม่มีเหตุสำคัญหรือว่าเร่งด่วนหรือว่ามีเรื่องที่จำเป็นฉุกเฉินอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่ให้ครบตามกำหนดที่เราได้ตั้งใจไว้ In developing the spiritual perfections, these barani, that one is can come here also can strengthen the satya barani, being truthful to oneself or honouring of one's word, and that unless something really necessary comes up, that you will not leave the centre, that you've determined to come here and practice, and that you're going to try and stay here until the end. การบำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะอธิษฐานบารมีได้เพื่อที่จะพัฒนาความพ้นทุกข์หรือความสิ้นทุกข์ Going about the spiritual practice of practicing generosity, going about cultivating oneself through this path of sila, samadhi and panya, and through the strength of all this practice, one can actually be cultivating the adhitthana barani, making a resolution to actually direct oneself to go beyond all suffering.
แล้วเราก็ต้องฝึกจิตใจเรานั้นให้มันเบาบางไปจากความโกรธความไม่พอใจด้วยการเจริญเมตตาบารมี One develops one's heart through by trying to let go of all anger, and in doing so, this one is developing the metta barani, that of loving kindness. มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่ภายในจิตใจเราอยู่เสมอ Always having this quality of metta towards your fellow human beings and all sentient beings. ไม่คิดจะเบียดเบียนการทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกัน Never wishing to harm other beings in any way whatsoever. แม้ทางวาจาทางคำพูดก็พยายามที่จะสำรวมคำพูดไม่พูดให้กระทบกระเทือนจิตใจกัน Even in speech, never wishing to speak things which will be offensive to other people. แล้วเราก็ต้องบำเพ็ญอุเบกขาบารมีพยายามวางใจให้เป็นกลางให้สงบ And one must also go about developing the upekkha barani, that of equanimity, by learning how to have an equanimous attitude towards things and being peaceful with things. วางจากความสุขได้ความทุกข์ให้ใจเป็นอุเบกขา Putting down suffering and just letting the mind be equanimous. การมันเป็นบารมีทั้ง10ประการเนี่ยจริงๆถ้ามาขยายออกมาพูดให้ฟังก็เป็นลักษณะนี้ Developing the 10 spiritual perfections, if one elaborates on them like this, then this is how it's actually done when we practice. ความจริงในแต่ละวันในแต่ละวันเนี่ยเราก็มันเป็นบารมีทั้ง10ประการบางวันก็ครบบ้างวันก็ไม่ครบบ้างถ้าจะแจกแจงออกไป And therefore, in every day, when one goes about one's practice or living one's life, one is developing these 10 spiritual perfections to one degree or another. รวมเข้ามาแล้วก็คือการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา However, they all can be summarized down to this practice of developing sila, samadhi, and panya. เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มาสมทานศีลว่าเราจะรักษาศีล8ก็ให้มีสัจจะบารมีที่จะรักษาศีลบารมีให้มั่นคงไม่มีเจตนาที่จะร่วมละเมิดศีลนั้น8ประการที่เราได้สมทานมาแล้วนี้ Therefore, today you've undertaken these 8 precepts, and so trying to have this quality of satya, the satya barani of honouring your word and trying not to transgress any of the precepts, not to intentionally transgress any of them. ถ้าเปิดสติก็ให้ทำสติถ้าเปิดสติในการที่จะทำในสิ่งที่ผิดศีลก็ให้ตั้งใจขึ้นมาใหม่ And if one's mindfulness slips and one does transgress any precepts, then just re-establish your mindfulness again and set yourself up again. ในแต่ละวันให้พยายามมีสติกำกับจิตใจเราไปตลอดตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา Every day, you always try to have mindfulness guiding over your mind right from the moment you wake in the morning. ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด Whether one is standing, sitting, walking, or lying down, or performing any kind of activity, you always have mindfulness guiding over the mind. เช่นเรามาอยู่สถานที่นี้ให้มีสติตามดูอารมณ์ดูความคิดภายในใจเรา For example, coming here to a place like this, always try to have mindfulness, being aware of your mind's activities or your thinking. ถ้าเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นภายในใจเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีออกไป Whenever you are aware that you have unwholesome or bad thoughts within the mind, then try to reflect in ways that you can actually let them go from the mind. ถ้าสติปัญญาไม่มีกำลังที่จะละความคิดที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจเราก็กำหนดสติทำสมาธิภาวนาใช้กำลังของสมาธิตัดความคิดหรือตัดอารมณ์ออกจากใจเรา However, if your mindfulness and wisdom are not capable at that point in time to reflect in any way that you can remove these unwanted thoughts from the mind, then it's necessary to remove them by going about the practice of developing concentration. เพราะฉะนั้นเรามาสมทานที่รักษาศีล8ในวันนี้เราก็ฝึกหัดอบรมจิตใจเรานั้นให้สงบด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมีด้วย Having taken the precepts,
then one goes about this practice of cultivating the mind through the practice of meditation so as to make the mind peaceful and concentration. การบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นทำได้หลายวิธีตามแต่จริตนิสัยของแต่ละคนซึ่งตัวกับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งก็บำเพ็ญสมาธิบารมีในกรรมฐานบทนั้น The practice of concentration, samadhi, can be done in different ways, and whatever one takes as a meditation object will always vary for each person, whatever suits each person's particular temperament. เช่นบางคนอาจจะกำหนดอานาปานสติกรรมฐานคือกำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก For example, some people may take the practice of anapanasati, that of being mindful of the in and out breath. หรือบางคนอาจจะกำหนดพุทธานุสติกรรมฐานคือกำหนดสติบริกรรมอยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธก็ตาม For others, they may choose to use the practice of buddhanusati and that of having this internal silent repetition of the word buddho. หรือจะกำหนดสติอยู่กับกรรมฐานบทอื่นก็ได้ซึ่งถูกกับจริตของเรา For others, they may have another object of meditation that they find suited towards themselves. แต่ให้เราพยายามกำหนดสติให้ใจของเรานั้นเป็นกลางให้มีสติตั้งมั่นอยู่ในปฏิบัติ What is important though is that you determine to have your mindfulness focused in the present moment. เวลาเดินจงกรมเวลานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ตามก็ให้มีสติกำหนดรู้ว่าเราจะฝึกสติอยู่ในบทนั่งสมาธิฝึกสติอยู่ในบทเดินจงกรมจิตจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างให้ฝึกสติอยู่กับคำถามที่เราบริกรรมภาวนา Whether you're going about the practice of sitting or walking in meditation, be aware or have this intention that you're there to go about this practice of strengthening and developing your mindfulness. And so just go about the practice, whether the mind is peaceful or not, it's not important. What is important is that you just try to sustain your mindfulness. นั่งสมาธิเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนในบทไปเดินจงกรมเดินจงกรมเมื่อยก็เปลี่ยนในบทมานั่งสมาธิ If you sit for a while and you're feeling a bit sore and achy, then change your posture, get up and walk meditation. If you walk for a period of time and you're feeling a bit tired of walking, then try sitting in meditation. ถ้าเราจะพักผ่อนเจนกายพักผ่อนก็มีสติกำหนดสติทำสมาธิภาวนาจนกว่าจะหลับ And even practicing right through until it's time to take a rest, and then have mindfulness as you're about to lie down, and as you're lying down, try to be mindful right until falling asleep. เมื่อตื่นจากการพักผ่อนก็มีสติกำกับจิตใจเราโดยมีสติตามรักษาจิตของตนอยู่เสมอ And when you're awake, try to establish mindfulness, have mindfulness guiding and controlling the mind. ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็มีสติตามรักษาจิตของตนไปทุกๆเรียบท Regardless of whatever posture one is in, always try to be mindful, have mindfulness guiding the mind. เพราะฉะนั้นการฝึกทำสมาธิภาวนาเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อให้ใจเรามีความทุกข์ทำเพื่อให้ใจเรานั้นมีความสงบเยือกเย็น In going about practicing concentration, we don't do so as to create suffering in the mind. We practice so as to make the mind cool and peaceful. แต่ให้มีสติอยู่ปัจจุบันรู้สึกว่าเมื่อจิตเราสงบเมื่อจิตเราถอนออกจากความสงบเพราะให้รู้จักแก้ปัญญาสอนใจว่าความสงบนี้ก็ไม่เที่ยงและวางใจให้ถึงกลาง Try to have your mindfulness established in the present moment, and once the mind withdraws from meditation, when you're breaking away from meditation, then teach yourself that the peaceful state that has been achieved is impermanent, it won't last. เมื่อเรากำหนดสติทำสมาธิภาวนาจิตเราไม่สงบเมื่อเราจะเปลี่ยนอิริยาบถออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็มีปัญญาที่สอนใจว่าให้ความไม่สงบนี้ก็ไม่เที่ยงให้พยายามตั้งสติอยู่ณปัจจุบัน If you sit or walk in meditation and your mind is unpeaceful, then when you break from your formal practice, then also teach yourself that the state of unpeacefulness is also impermanent, and just try to be mindful of the present moment. ให้วางใจให้เป็นกลางให้วางใจให้เป็นเบกขา
doing so, try to assume an equanimous attitude. การกำหนดสติทำสมาธิภาวนาถ้าใจเราบวกกิเลสตัณหาเข้าไปมีความทะเยอทะยานอยากให้ใจเราสงบมันก็จะเกิดความฟุ้งซ่าน In the practice of developing mindfulness and concentration, if desire ever enters into the practice, then this will actually make the mind very restless and agitated. เพราะฉะนั้นให้มีปัญญาที่จะพิจารณาว่าการทำสติทำสมาธินี้จิตจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเราจะฝึกทำสติทำสมาธิภาวนาไปในบทนั่งสมาธิแห่งกลมทำให้มากเจริญให้มาก Therefore, in the practice of going about developing mindfulness and concentration, it's necessary to have the wisdom to actually think that regardless of whether the mind is peaceful or not, that you're just going to go about this practice of developing mindfulness so as to try and establish concentration and really work hard at doing so. เพราะฉะนั้นการที่เราไม่อยู่รวมกันเนี่ยบางทีก็อาจจะที่พักก็จำกัดที่พักรวมกันก็จะลุกจะนั่งก็ระมัดระวังพยายามอย่าให้มีเสียงรบกวนซึ่งกันและกันให้เบาที่สุดให้น้อยที่สุดจะลุกจะนั่งหรือจะเปิดประตูปิดประตูให้สำรวม Coming to enter into a retreat like this together and live together, then it's important that one tries to be mindful of what one is doing and be quiet, whether you're getting up, moving around, opening doors, closing doors, and what have you. Try to do so mindfully and quietly. ตอนนี้ก็ให้ความเห็นเรื่องการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาพอสมควรนี่อยู่ที่ว่าเราทั้งหลายต้องฝึกทำดู So with regards to reflections as to keeping the precepts and going about the practice, then this should be sufficient. And what is important now is that you go about the practice yourselves. ใครมีปัญหาอะไรไหม Does anybody have any questions they'd like to ask about the practice? Is there any specific instruction to watch the breath? To watch the breath. ในการดูลมหายใจครับมีวิธีการอะไรครับที่จะกำหนดดูลม ก็เพียงตั้งสติเรารู้ลมมันผ่านที่ปลายจมูกเท่านั้นเลยถ้าเรานั่งสมาธิเราสำรวมในบทนั่งสมาธิเนี่ยถ้าเรายังหายใจไม่เป็นปกติค่อยตั้งท่าลมก่อนคือสูดลมหายใจเข้าปอดช้าๆลึกๆแล้วผ่อนออกสัก3 ครั้งเรียกว่าตั้งท่าลมเมื่อตั้งท่าลมเดินดีแล้วค่อยมีสติกำหนดไปที่ปลายจมูกหายใจเข้ารู้ลมบำบัดหายใจออกรู้ลมบำบัดกำหนดสติอยู่นับปัจจุบันเนี่ยถ้าจิตจะคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตก็ตามก็ตั้งสติเข้ามาที่ลมIn watching the breath, just try to be mindful at the tip of the nose as the breath is coming in and going out. It's not necessary to follow the course of the breath going down to the stomach. Just be aware at the tip of the nose. However, sometimes when you first come to sit in meditation, the first short period, the breath may feel quite uncomfortable, and so one can actually establish the breath by taking 3 long, deep inhalations and exhalations, and at that time then just follow the breath as it goes in deeply and then as it comes out. But then after that, once the breath begins to actually settle down in the body, then just bring your awareness to the tip of the nose, and try not to allow the mind to go out to thoughts of the past or to the future. Just remain in the present at the tip of your nose. ถ้ากำหนดสติเรารู้อยู่ที่ลมสัมผัสที่ปลายจมูกนั้น แล้วจิตยังฟุ้งซ่านคิดไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ยอมหยุดเนี่ยอาจจะควบด้วยพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ให้ใจเข้าพอลมสัมผัสปลายจมูกก็ระลึกถึงคำว่าพุทธให้ใจออกพอลมสัมผัสปลายจมูกก็ระลึกถึงคำว่าโทเนี่ย
แทนที่จะปล่อยให้จิตคิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตก็มาคิดพุทโธแทน If one is sitting in meditation, watching the breath, but then the mind is still restlessly thinking about other things, or there's a lot of discursive thinking coming through the mind, then instead of letting the mind go along with these, one can work to cut these out by, on the inhalation, using the meditation with Bud, and on the exhalation, using the word Tho. And so it's Bud Tho. And by reciting this word in combination with the breath, and this can actually help to remove this unwanted thinking from within the mind. แต่ว่าถ้าจิตเราว่าง่ายสอนง่ายเพียงแต่ตั้งสติกำหนดรู้อยู่ที่ลมรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยเราก็จะวางความคิดที่เป็นอดีตวางความคิดที่เป็นอนาคตวางความคิดไม่ปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างสติเราจะจดจ่ออยู่ที่ลมแล้วเมื่อสติสมาธิต่อเนื่องกายจะเบาจิตจะเบาจะมีปิติเกิดขึ้น However, for some, their minds will be quite easily made peaceful, or easily taught and instructed, and so it's not necessary to actually use a meditation word such as this. The mind will go peaceful just through watching the breath, and just remain with the meditation object until the mind begins to go peaceful. Keep mindfulness focused upon one's meditation object in the present moment, and over the course of time you may actually find that the body begins to feel light and rapture may arise. ถ้าเรามีสติระลึกรู้อยู่กับลมในเบื้องต้นลมก็อาจจะหยาบแต่ต่อไปสติสมาธิถ้าจิตเป็นหนึ่งลมก็จะละเอียดขึ้นจนอาจจะมีความสุขของสมาธิเกิดขึ้นหรืออุเบกขาของสมาธิเกิดขึ้นมาในใจ Initially, when coming to sit, the breath can actually feel quite coarse, and as the mind begins to quieten and become peaceful, then the breath also becomes more peaceful, more subtle. And then as the breath quietens down and grows in peacefulness, and the mind starts to become more one-pointed, then you actually start to experience the sukha, the happiness of concentration, or one may experience the equanimity, the upekkha. ถ้าจิตของเราไม่ยังถ้าจิตของเรายังไม่ค่อยสงบแล้วจิตของเรานั้นยังไม่ค่อยเป็นสมาธิเนี่ยเมื่อฝึกทำสมาธิภาวนาบางทีจะเกิดนิมิตภาพนิมิตหรือได้ยินเสียงก็แล้วแต่เราอย่าไปสนใจในภาพนิมิตต่างๆให้กำหนดสติอยู่ที่กรรมฐานที่เราเลยทำภาวนาเดี๋ยวภาพนิมิตก็หายไป If one still does not have a firm foundation in concentration practice, then at times whenever visions arise within one's mind's eye when you're sitting in meditation, do not pay any attention to them. Just let them go by themselves, and just always try to be aware of your meditation object. Just remain with that, and these visions will pass through the mind by themselves. บางคนนั่งสมาธิก็เกิดนิมิตบางคนนั่งสมาธิก็ไม่เกิดนิมิต Some people when sitting meditation, then they will have these visions arising in their mind. Others when they sit meditation will not. แต่คนที่ทำสมาธิและมีความชำนาญทำจิตให้สงบได้ถ้าเขาเกิดนิมิตถ้านิมิตเกิดขึ้นจะเป็นภาพนิมิตเกิดขึ้นก็ตามถ้านิมิตที่เป็นประโยชน์เช่นในสภาพกรรมฐานเนี่ยถ้าเกิดเห็นภาพนิมิตภายนอกเป็นสภาพกรรมฐานหรือนิมิตภายในกายร่างกายตนเป็นสภาพกรรมฐานเนี่ยเขาก็จะยกขึ้นมาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน For an experienced meditation, when they have visions arising, then if they are visions which they consider to be of use to them, then they will actually allow their mind to pay attention to them. And visions that are actually of use or benefit to oneself, and namely visions of the body, whether it be of other people's bodies or a vision of one's own body, and reflecting on this so as to see the impermanence and absence of self of the human body. แต่คนที่สติสมาธิไม่ทรงตัวแล้วก็จิตใจไม่เข้มแข็งในเบื้องต้นพอจิตสงบอาจเห็นนิดแต่ในเบื้องต้นนั้นอย่าไปสนใจนิดทุกสิ่งทุกอย่างให้กำหนดสติอยู่กับกรรมฐานที่เราไปภาวนาไปเพียงเดียว
However, for those whose mindfulness and concentration are not very well established, or the mind is still not very strong, then if any visions do arise in the course of your practice, do not pay any attention to them, just let them go. แต่คนที่ทำสติทำสมาธิจนมีความชำนาญทำจิตสงบได้บ่อยๆบางทีจิตมีกำลังถ้าเห็นนิมิตปรากฏขึ้นถ้านิมิตที่เป็นประโยชน์เขาก็จะพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของนิมิตนั้น And for experienced meditators who have developed a skill of making their mind peaceful, then whenever visions arise within their mind, they will reflect upon them to see the impermanence and absence of self of these visions. การทำสมาธิการทำสติทำสมาธิภาวนาจุดประสงค์จริงเพื่อต้องการให้ใจสงบนิ่ง The purpose of sitting or developing concentration is so as to make the mind still and peaceful. เมื่อใจสงบนิ่งก็จะมีพลังของสติปัญญาเกิดขึ้น Because once the mind has been made still and peaceful like this, then this gives rise to the strength of mindfulness and wisdom. เหมือนบุคคลทั้งหลายที่อยากจะมีร่างกายแข็งแรงเขาก็ต้องออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้น Just like those people who want to make their bodies physically strong, then it's necessary to go about exercise so as to strengthen the body. การฝึกทำสมาธิภาวนาก็เช่นเดียวกันถ้าบุคคลใดต้องการให้จิตมีกำลังเข้มแข็งก็ต้องออกกำลังทางจิต And for those who want to make their mind strong, then it's necessary that they go about exercising the mind. การออกกำลังทางจิตก็คือการทำสมาธิภาวนา And the way of exercising the mind is mainly through the practice of concentration. ถ้าเราออกกำลังด้วยการออกกำลังทางจิตด้วยการทำสมาธิภาวนาบ่อยๆจิตของเราจะเข้มแข็งจิตของเราจะเด็ดเดี่ยว If one exercises the mind frequently through this practice of meditation so as to develop concentration, then over time the mind will become very strong and resolute. บุคคลที่มีร่างกายเข้มแข็งหรือแข็งแรงอาจจะยกของหนัก 40-50 กิโลขึ้นก็ได้ And those that develop themselves until their mind is very strong, then they can actually say if it's the body, then they can lift very heavy objects. ถ้าบุคคลที่มีร่างกายอ่อนแรงร่างกายไม่แข็งแรงของ 20-30 กิโลก็ยกไม่ขึ้น However, if somebody is physically weak, then they cannot lift up heavy objects. They can only lift up very light ones. ใจของคนทั้งหลายก็เช่นเดียวกันถ้าจิตหรือใจของเราไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงอารมณ์ความโลภความโกรธความทุกข์ก็ทับถมจิตใจเราไม่มีกำลังใจที่จะยกอารมณ์ออกจากใจ And within the mind, it's just the same. If the mind is not strong, then when the emotions and defilements of greed and anger and all suffering arise within the mind, then it's like they weigh down on the mind, and the mind is not strong enough to actually lift them up and discard them from the mind. แต่บุคคลใดที่ออกกำลังทางจิตให้เข้มแข็งก็จะมีกำลังที่จะยกอารมณ์ออกจากใจหรือสลัดอารมณ์ออกจากใจเราได้ However, for those who exercise the mind and strengthen it through the practice of concentration, then they are able to lift up these emotions and throw them off from the mind. เพราะฉะนั้นให้เราเอาการเวลานั่งสมาธิเดินกรมทำให้มากเจริญให้มาก Therefore, seek out the time to sit and walk in meditation and work at it. Really try to develop the practice.